Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uru-uruna maiki naki masih ngamuji apalah syukur mangeri karang Allah subhanahu wa ta'ala nasaba yanne alloa niat jaki nasare sikama umur magasing natenatong po nakita kalupa maiki naki pabatu salam papakasalama mangeri nak bita yami antu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakumpala terima kasih majai dulu mangeri Bunda Profesor Dr. Haja Kembondaing MHum selaku dosen mata kuliah Teori dan Apresiasi Puisi Makassar. Bajimi jari yane alloa kelompokku yami antu baturi kelompok apa pero angerang ngangki puisi ya reka membacangki puisi Mangkasara yami antu juduluna Amakku Androng Kalengku. Amakku Androng Kalengku, Androng tumalas sukangku, lompo pangai, malompo pamaling-maling, rikambe anak-anakna. Batu bosi kabosiang, batu bambang kabambangang, tuli batu irinake mangirang tekne. Moli pangai, memparampe parik baji, amakku, androng kalengku, tutenaya sandrapan. Ginaang bombang manggaluro na sombalang, parang tattara dalalang. Majap pabangkeng, tani pisak ringi kusoa. Landri mangai nari anakna, mana kajek nekang bangkenna. Akka candong palak limana, tuli tonji na patuju, landri erokna na cini anakna tekne. Dasi na dasi, kulle aglo baji, ri anron to malasukang, tenaya rangga selana, matarana, mappakalong